Et bonjour, bonsoir pour nous tous. Moi, content à coup, nèg exam débarqué. La caille Mette Caleb Jean-Baptiste, c'est yon flel ak bâton. Et ça arrête l'oué grand monde a crié. En tout cas, arrêtez avec moi, nous pral vin tendre li, même cap dénoncer, mais nèg qui fait Zach malhonnête si là. Et puis l'autre information que nous gagnons pour nous partager avant dans l'émission c'est là, et gagne gros scandale qui pétait dans le Parlement et secrétaire général Sénat République là, pourquoi il est là, il en bas code après juge Malé Belabre et fin tendre sous dossier corruption dans le Parlement. Restez là, nous pral venir avec détails pour dans un petit moment. Et puis et bataille continue à péter pour pouvoir que nous connaissons monsieur dame Montana yo contesté et vote qui était fait dans ces pays et famille Lavalas yo même yo fait connaître et vote qui fait là c'est yon et mascarade que lié et bien gagné Claude Joseph lui-même beaucoup de parle et li voye pied monsieur li déclaré yo pas fait bac c'est Edgar Leblanc fils que lié tonton. En tout cas, c'est toute information ça va l'autre, nous pourrons venir partager pour vous dans un petit moment. Et j'ai que nous t'ai annoncé dans la vidéo, et il y a un juge Belabre qui voyait Marie et Nelly Verpil boyer dans le dépôt. Après, il a fini d'entendre Madame Sarr et sous le dossier corruption et dans le Parlement, et Madame Silla qui est secrétaire générale et Sénat républicain. Et yotandel pour un dossier corruption qui fait dans le Sénat et détournement machine et gagote qui fait et sous 4 débits dans le Sénat et malchance pour lui et yo prend un petit poisson et la police yo prend petit poisson et gros requin et que non yo cité sous dossier ci là et dossier ULCC gagote nèg yo fait et dans le Sénat non ça yo même connaît yo et jusqu'à présent, ils pourront capable de et tout ça en bas code et Lambert, Joseph Lambert et Yannick Pierre et Hervé Foucan, Gracia Delva et c'est non ça et que juge là est demandé à la police n'importe côté que joignent tout ça pour mettre la patte sous tout yo next ça même yo circuler dans pays agent que vous voulez en rien pas qu'à faire yo madame Sali même qui c'est secrétaire Sénat bien yo mettez la patte sous lui. Donc heureusement bien content que nous fait premier pas ça. Donc on y en a suivre pour nous qui ça que nous-mêmes n'a fait avec les sneg yo. Et c'est là me regarder pour moi est-ce que et Jean souvent dit la justice pays et c'est dans pourri que lié il y a force sous ban ennemi bral ouais si nous fin prendre dame ça et m'a regarder pour moi est-ce que nous pas prendre mais l'autre nèg ça même cap flaner. Et puis ça tout c'est un exemple pour ou même qui dans boîte l'état et pas occupé mal fra ça au cap dou fait xy pour yo et bien yo même les a gagné pour mari pas prend yo la preuve en est bien grande ou même c'est secrétaire que ou yé alors c'est yo qui ou toujours porter rapport pour yo et les a prend machine yo les a fait gagote yo y a dou fait x fait y et bien kounya c'est ou même y a filmé pour voler mais c'est ou même yo prend et puis yo même y a flâné. En tout cas ça servi leçon pour un pile monde qui dans boîte l'état les patrons ou bien pas connaît et n'importe monde li a dû faire xy et pour ouais bagarre la gain rapport avec corruption et bien c'est retirer tête tout pas fouiller tête tout dans bagarre ça les bois maré la maré dans dehors pour tout. On continuer avec information yo gens que nous t'ai annoncé ou gagné et mettre Caleb Jean-Baptiste qui prend un pli bâton et ça arrête l'oué grand moun a crié et monsieur dénoncé et Zach malhonnête ça un groupe nèg armé fait contre lui et bon moi mettre Caleb 9 ba connait comment nèg yo sorti au battre lui et en tout cas eh bien nous pas ka démentir grand moun et mettre Caleb bon quitter étant de lui de l'eau danger mais qui t'a expliqué comment nèg ou flel ak bâton. C'est pas possible monsieur. Mais Caleb, pas crier, mais Caleb. Pas crier, mais Caleb. Pas crier, mais Caleb. Pas crier, mais Caleb. Caleb, pas crier. Travaille trop pour vous. Travaille trop pour vous. Vous construisez, vieux carreau. Vous vagabond à voir les carrières. Très bien.
C'est pour Vladimir Parezo qui n'en parlait. Moi, bah, nous plaque machine. Qui dit Vladimir Parezo pour lui. Pour ça, c'est des boudons. On prend ces boudons. On les qui est la langue. Viens tirer sur moi, mais bah, tout ça me fait pour payer. Mais. Moi, je pense que. Mais l'autre machine là, l'autre plaque là, son checker rouge. Son checker rouge, plaque lycée. Monsieur, on checker rouge. Comment on décide de mettre bateau comme ça? On checker rouge, plaque lycée 310, 68. On checker rouge, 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 plaque lycée, c'est AA. Yon checké rouge, plaque c'est AA 310 68. Policier ça, li non pas la nationale, c'est lui qui dit c'est Vladimir Parezo même qui voit là. Mais d'où mes plaques? N'est qui dit Vladimir Parezo voit là, mais li non checké rouge, qu'elle dit la tiré. Li c'est policier Kafou. Ils sont policiers qui aiment tipiter, dans Kafou. Mais plaque machine, on check rouge, plaque là c'est AA 310 68. Monsieur fait n'importe 6 coups de balle sur moi. C'est pas coucher mon. C'est monsieur a examen monsieur, a notre balle monsieur. Mais des aiguilles. On check rouge, plaque c'est 310 68. Et puis qu'on foreigner plaque c'est AA 78 167. La police je vais être dans mes noms. Ça qu'on te fait là. Ça me fait? C'est pas qu'on s'en prend la vision. Commissaire Pierre Guillaume, chef de la poursuite pénale. Je pense que nous avons responsabilité. Edgar le Blanc-Fils, même CP ça nous connaît, mais pas dans CP. Il n'a qu'à s'assommer. Mais, pendant nous là, des autres ça va faire. Et ça m'a parlé, et ça m'a dérivé à oui. Et ça m'a dérivé à oui. On s'est installé pour des serments. Qui ont même le président. Pour des gens ça fait. Et sécurité pour ça, il est trop loin. Messieurs, dames, journalistes, moi prêt à aller. Je dis avec Frenzel B, et ça, directeur ça. La police là. Ma notre police au bout. Complet. M'a demandé avec IGPNH là. Chef cabinet, ça me connaît qui sont honnêtes. Qui c'est Maître Florentin, moi je suis honnête. Ma haute nous au bout nous. Monsieur Gary Desrosiers, porte-parole de la police là. Moi connais ou crédible ou honnête. Donc c'est ça. Côté policier, transformé en gang. Policier, transformé en voleur. Policier, excusez à vos policiers, transformé en assassin. Policier, transformé en violeur. Policier a pas plus mal que ils ont barbecue dans mon sang. Policier a marché cassé Kaimoun pour rentrer. Moi pas quitter pour vous, c'est ou cap quitter pour moi. Moi pas quitter pour vous, c'est ou cap quitter pour moi. Et bataille pour pouvoir li continuer dans CPI et moun Lavalas, moun Montana, et bien yo même beaucoup de pa yo fait connaître c'est voler élection yo remettre avec Edgar Leblanc et yo même yo contester et ça qui fait là et si yo même pas d'accord avec élection mais il y a l'autre monde qui était dans CPI qui fait connaître élection qui fait là si on bagage qui normal et pas gain vol et ancien PM Claude Joseph monsieur lui déclaré yo pas fait bac yo même c'est Edgar Leblanc que lié et près de chez vous on va inviter ou attendez et Claude Joseph même qui tape la guerre je fais nous et nèg sa yo même a fait ba pays c'est ça pas dans agenda yo c'est bagaille et personnel que yo même yo vinn régler en tout cas bon quitter ou attendez et Claude Joseph
Mais pour majorité, sous initiative M. Edouard Boussan, qui t'a pas le constitué. Donc, majorité Edouard Boussan. Edouard Boussan, homme d'affaires. Un homme d'affaires. Majorité Edouard Boussan, t'as gagné, secteur privé, Lavalas avec Ondana. Majorité, ça t'a bon, comme si leur majorité, c'est la bonne. La nôtre, majorité pas non, pas bon. Parce que majorité pas non, il y a petite Saline, il y a Moïse Jean-Charles là-dedans. Majorité pas non, il y a petit Claude là-dedans, il pas bon. Donc c'est majorité Payoa qui bon, majorité que Edouard Boussan prend un pile réunion pour organiser yo ensemble, yo quatre là, ou bien yo trois d'abord, c'est yo trois qui va construire une majorité. Donc la majorité de M. Edouard Boussan est la bonne. Notre majorité, c'est la très mauvaise majorité. Parce que il n'y a pas qu'à gagner Moïse Jean-Charles là-dedans comme instigateur. Il n'y a pas qu'à gagner Claude Joseph là-dedans comme instigateur. Donc, ça qu'a fait là, il faut nous comprendre. La démarche de ce groupe, je ne pas parler minoritaire, il n'est pas seulement antidémocratique, mais c'est une démarche raciste et discriminatoire. Il faut que le pays comprenne ça qu'a fait là. C'est une démarche raciste et discriminatoire. Parce que, bien pensant, les gens qui gagnent l'argent dans le pays, secteur privatif là, le secteur privé, c'est comme ça, Michel Soukalil. Ce secteur privatif, c'est lui qui pour gagner droit de vie et de mort, le droit de vie sur tout ça qui a passé. C'est eux-mêmes. Donc, comme c'est la majorité de ces fils de paysans, comme c'est la majorité de Moïse Jean-Charles, comme c'est la majorité de Ticlaude, donc c'est pas la bonne majorité. Cette majorité, c'est la majorité d'un secteur mafieux. Et écoutez, c'est grave que de monde signé un accord politique 3 avril 2024, nous 9 signés, nous mettons-nous d'accord. Nous avons des désaccords, mais nous d'accord quand même, nous signons bagage. Nous faisons un événement historique. Maintenant, puisque c'est pas où qui est présidence là, ou organiser, ou créer un narratif pour discréditer un ensemble de monde, tant que Edgar Leblanc, tant que Moïse Jean-Charles, tant que Claude Joseph. Et là, je ne vais pas plus faire personnalité, mais puisque vous ne savez pas, majorité, qui a 4 secteurs, collectif 30 janvier, Red et des compromis, 21 décembre, Petite Saline, donc comme c'est majorité de Mounsayo, et les Mounsayo sont au secteur massif. Mais qui ne pas connaît, qui ça a fait pour que la majorité qui est constituée pour te gagner contrôle présidentiel. Maintenant, je ne vais pas dire que Mounsayo n'a pas le contrôle présidentiel parce que la majorité, c'est eux-mêmes qui n'ont pas fait tout le bagage. Je ne sais pas si c'était ça qui était dans le tempérament. Je ne sais pas si c'est ça qui était démarche là. Mais M. Edouard Boussan de la Unibank, c'est lui-même qui a constitué la majorité ça. Comme majorité pas nous, il dégage. Comme majorité pas nous, on finit, oui. Comme majorité pas nous, pas dégager avec l'argent, dégager avec à partir d'une intelligence politique. Donc cette majorité dérange. Cette majorité dérange. Oui. Cette majorité dérange parce que la démarche contestataire n'est pas seulement une démarche antidémocratique, elle est raciste et discriminatoire. Il faut que le pays connaisse ça. Il faut que le pays connaisse que c'est une démarche raciste et discriminatoire. Que des gens dans le pays, c'est eux-mêmes qui sont des ayants droit. C'est ça la démarche. Alors, c'est ça la démarche. Claude Joseph. Or, dans l'accord politique, bon, ça me finit. Dans l'accord politique, il prévoit pour majorité. C'est soit nous joignons un consensus entre nous toutes. On définit consensus là parce que consensus depuis la majorité c'est consensus. C'est soit nous jouons bagage entre nous toutes ou bien une majorité de 4 sur 7. Donc, on est dans l'accord. Et puis, quel est le problème? De trouver un accord pourvu que l'accord trouvé ne soit pas en désaccord avec l'accord initial. Mais l'accord du groupe majoritaire n'est pas en désaccord avec l'accord initial. Il n'est pas en désaccord. Priorité accord ça, c'est pour faire transition réussie. Rien d'autre. C'est pas un accord qui prend entre deux mondes pour contrôler. Pas de monde qui a contrôlé la transition là, je dis. Heureusement. Pas de monde capable. Pourquoi? Donc, il était important pour faire clarification ça, je dis. Exposer la réalité. Parce que intervenant peut parler, il a travesti fait, il travesti la réalité. Il pas dit, moi je m'attendais, je ne comprends pas qui ça veut, qui ça veut pas veut. Il dit tout et contraire à la fois. Oui, Claude Joseph, je vais demander là parce que moi, on insiste un peu sur Edouard Boussan. Est-ce que, dans le niveau, pas de l'autre monde dans le secteur privé qui eux-mêmes supportent le groupe majoritaire eux-mêmes?
Et groupe majoritaire, est développé à partir d'une intelligence politique. De monde qui a fait politique en d'un pays, de monde qui dit tête yo, gagne un danger qui plane là. On nous regarde comment nous avons fait ensemble. On nous regarde comment nous avons fait ensemble. Comment construire ensemble. Cette intelligence politique qui pas gagner des forces économiques derrière est important, faut qu'on dise, les développer, parce que l'autre on pensait, ces forces l'argent, c'est créer des fausses, des faux narratifs qui va permettre de gagner. Je pense que c'est parler moun mal, je pense que c'est dénigrer moun, je pense que c'est créer de bagailles pour permettre que les gens aient une opinion, c'est ça qui a fait au gain. C'est l'intelligence politique. C'est l'intelligence politique. Et on doit reconnaître l'intelligence politique du sénateur Moïse Jean-Charles, qui pas non dynamique de monde qui gagne pour tout. Qui pas non dynamique de monde qui gagne pour tout. Je dis, il n'est pas possible, il n'est pas concevable qu'un groupe politique, un groupe économique, qui a pensé faire mémise sur la réalité de transition. Sinon, Ariel Henry t'a pris là. Sinon, aider Petite Dessalines, pas ta fait manifestation dans tout le pays pour faire Ariel dans Campé loin, je dis. Pas de monde qui a fait. Devant, j'ai aidé Petite Dessalines à clôture, pas de monde qui a fait. Pas de monde qui a fait. Donc, nous-mêmes qui croyons que pas de monde qui a fait, nous n'avons pas gagné perception ça de la transition. Donc, c'est pour me dire, encore une fois, pas de problème pour gagner, pour nous ressaisir comme acteurs. Pour nous tourner parce que, on était prêts. Les accords politiques, ça, c'est la conception, et les accords politiques, là, nous avons moi, je vois bataille bien en secteur. Moi, je vois comment divergence est exprimée. Discussion est intense. Des contentieux qui tentent vider. Des secteurs qui parlaient à un secteur, bien joué, mais nous finissons par accoucher un document que nous tous signons. C'est un événement historique. Nous devons pour nous préserver ça aujourd'hui. Mais le comportement réchigna, ce n'est pas comme ça qu'on est capable de préserver. Le comportement réchigna, ce n'est pas comme ça qu'on est capable de préserver. Donc, il est extrêmement important, je dis, pour ces groupes qui pensent, ou bien avec volonté hégémonique, qui ont imposé toute bagarre dans le pays, ils ne sont pas capables. Ils ne sont pas capables. Ils ne sont pas imposer à partir de ces bureaux avec une volonté hégémonique pour penser qu'ils sont capables de faire toute bagaille. La démarche, encore une fois, pour contester ça qui fait là, n'est pas seulement antidémocratique, elle est raciste et discriminatoire. Docteur Claude Joseph. Parce que c'est pas eux. Parce que c'est Moïse Jean-Charles. Qui doit Moïse Jean-Charles pour venir dégager une majorité côté Edouard Bossan a tenté de dégager une majorité. Edouard Bossan, on conseille ou bien le parti prenant plus? Non, son parti prenant. C'est ça comme si il est du secteur privé. Il est du secteur privé. Et c'est normal. La démarche de M. Edouard Bossan, elle est normale. Ce n'est pas une démarche atypique. Non, assemblée politique. C'est normal de vouloir dégager une majorité. Elle n'est pas antidémocratique. Ce qui est antidémocratique, c'est de contester la création d'une majorité au sein du Conseil pour aider à débloquer la situation. C'est ce qui est antidémocratique. Mais elle n'est pas seulement antidémocratique, elle est raciste et discriminatoire. Okay. Parce que ce n'est pas majorité pas yo, c'est majorité pas nous qui doit Moïse Jean-Charles pour utiliser l'intelligence politique pour dégager une majorité au sein du Conseil. Entre autres, vraiment une très mauvaise image. La démarche, elle est raciste et discriminatoire. Oui, docteur Claude Joseph, vraiment une très mauvaise image pour le Conseil présidentiel que nous estimons qui démarre sur une mauvaise porte. Mais maintenant, par rapport avec ça là, c'est certain, donc on va tout tirer. Il y a ce groupe majoritaire et de l'autre côté, il y a Montana Alielio. Donc est-ce que ça va risquer fragiliser le Conseil présidentiel là? Et du coup, même comme c'est prédit, disparition, dissolution, n'est pas de hein? Ça va passer là. Bon, d'abord, Johnny, ça va passer dans le Conseil là, c'est normal, oui, c'est pas un bagage comme si tu es capable de dire. Écoutez, un bagage qui est anormal, non? Que il y a des groupes qui veulent dégager la majorité, le groupe qui dégage la majorité, ils viennent à des arguments. Bon exemple. Bon, on a demandé pour nous protéger l'accord. Est-ce que l'accord 3 avril là, il y a un président tournant là-dedans? Est-ce qu'on ouais, dans quel niveau, il n'y a aucun tout, hein? Il n'y a aucun.
Dans quel niveau, qui bon, en dedans à quoi, qui est président tournant? Pour qui ça revient à président tournant là, guerrier? C'est parce que y a une majorité qui a développé, secteur politique qui a décidé de mettre tête ensemble pour développer une majorité. Comme c'est pas yo qui a gagné, yo dit bon, mais on nous vient avec des argumentaires pour nous faire un président tournant. Donc qui bon, en dedans à quoi politique là, des président tournant? Mais mieux encore, qui bon, en dedans mécanisme électoral là, qui est président tournant? C'est grave. C'est grave. C'est un jouet coquin. C'est un jouet mesdames, un petit groupe raciste, un petit groupe hégémonique, quand c'est que quelqu'un est posé dans le pays. Mais ce temps est révolu. Quand ça révolu. Quand ça a révolu. Quand un petit groupe raciste, un petit groupe hégémonique pensait que quelqu'un a imposé toute volonté dans le pays. Quand ça a révolu. Quand ça a fini. Quand ça a fini. Quand ça a fini. Laissez cette majorité, M. Edouard Boussan, pas de problème. Mais laissez majorité. C'est Moïse Jean-Charles, des problèmes. Okay. Parce que Moïse Jean-Charles ne doit pas doter d'une intelligence politique pour développer une majorité au sein du Conseil, mais une majorité fonctionnelle, il faut le dire. C'est pas une majorité capable de bloquer. C'est pas une majorité capable de prendre tout pour lui. C'est pas une majorité capable d'orienter le Conseil là dans le mauvais sens. Sinon, qui est le monde qui est capable de faire une majorité et vous mettez Edgar Leblanc là-dedans comme président et vous allez le faire, vous allez orienter le Conseil là dans le mauvais sens. Qui est le monde qui ne connaît pas Edgar Leblanc dans le pays, comme un monde rectiligne, comme un monde droit. Qui est le monde qui ne connaît pas ça? Docteur. Donc, c'est comme dire, sont des marches coquins, sont des marches mesdames qui ont fait là pour craser le Conseil là parce que c'est pas eux. Le Conseil là pas craser. Le Conseil là pas craser. Parce que depuis les petites dessalines t'as rentré, depuis les compromis aidés t'as rentré, ces groupes hégémoniques ça n'a pas pu le développer. Bon, nous rentrer. Nous dégageons une majorité à partir d'une intelligence politique. Mais pas une majorité contre les autres. C'est une majorité pour nous faire ensemble. Parce que ce n'est pas un moment de victoire. Ce n'est pas un moment de victoire. Docteur Claude, en fait, Montana même parle d'un secteur mafia, ou même tout parler d'un petit groupe. Dans l'opinion publique, là, il y a des gens qui parlent tout de secteur des sanctionnés par l'international et des inculpés dans des crimes financiers de ça. Est-ce que, d'après vous-même, notre pays a privé sorti dans ce là en face de tout groupe d'influence? Adjani, moi-même, personnellement, j'aime cacher mes voyouches. Si groupe hégémonique, là, t'es campé devant tout blanc, yo t'es campé dans CARICOM pour te marginaliser ceux qui ont des sanctions unilatérales. Yo t'es campé pour te marginaliser. Yo t'es campé, et moi-même, c'était en blanc. Je te dis, demain, ça va pas passer. Parce que nous allons recevoir des sanctions internationales ou des sanctions unilatérales, donc nous ne pouvons pas porter sous table de négociation. Nous ne pouvons pas marginaliser les gens. Parce que ce n'est pas l'ONU qui sanctionne. Donc, là, nous venons avec un narratif quand des sanctionnés pour faire mon peur. Là, on vient avec un narratif quand des inculpés, c'est pour faire mon peur. Depuis qu'il est, gens qui inculpé, par exemple, moi-même, Claude Joseph, Ariel t'es inculpé dans l'assassinat Moïse et dans l'assassinat et président Moïse. Mais qui est-ce qui pas connaît que c'est une inculpation politique? Qui est-ce qui pas connaît juge qui t'est inculpé là, c'est juge qui a chita avec Ariel, il a organisé l'inculpation. Alors vous pensez que ça va le mettre en situation défensive? Vous si vous avez retiré sous scène politique là, pas retirer déjà? C'est que ça intelligence politique qui fait sous scène politique là, parce que vous avez assassiné Karakam déjà. Je dis tout bagaille de moi déjà. Je tiens, c'est pas de ça qu'il s'agit. Je tiens, pas gagné aucun groupe là qui n'a pas de facture. Maintenant, est-ce que le pays a privé sortir réellement dans ça trouver là avec tout de groupes d'influence? Allô? Allô? Le problème de communication avec Claude Joseph que nous va permettre pour lui réagir le matin tant que nous faisons pour l'équipe Montana tout à l'heure. Johnny n'a pas parlé avec le sénateur Louis Gérald Gilles qui a même eu une réaction par rapport avec une approche que le professeur syndic a fait à l'heure. Alors par contre, c'est pas fini avec Claude là parce que il a conclu. Oui, il a conclu pour nous capables de finir. Et rapidement pour nous capables d'aller parler avec Louis Gérald Gilles et également et regarder qui sa situation est dans la zone Delma 24, zone Solino, côté bandit, continuer même à terroriser la population. Ok, bon allez là. Oui, on a conclu Claude parce que les a privé son nom. Allô? Il y a un groupe là qui a campé son piédestal moral, cap dit monde, c'est eux-mêmes qui pas bon,
etc. Mais qui dans nous là, si on a fait l'histoire, il y a une partie là qui n'a mis nous, c'est, ils étaient qualifiés de narco-parti, oui. Pas bien, non? Mais je dis, on a fait ensemble. Il y a un groupe là qui gagnait tout notre problème parce que c'est dans l'État déjà. Donc je ne sais pas qu'il y a un piédestal moral, comme si on est Kabinzou, nous voulons faire transition, c'est nous qui bon, et même groupe ça, pas bon, qui des inculpés, des sanctionnés, etc. Même groupe ça, qui, ou bien deux groupes, qui font nous bagaille, qui gagnent souveraineté, qui gagnent indépendance, etc. Mais c'est eux encore qui porté plein tweet pour dire, ouais, mon ça, c'est des sanctionnés, mais c'est pouvoir au besoin. Moi aussi, c'est pouvoir au besoin. Moi, campé dans Calicom, et tout le monde a témoigné, j'ai pris la défense de celle que vous nous avez marginalisé. Moi, j'ai fait ça. Parce que moi, j'ai tempérament, j'ai caractère. C'est pour ça que j'ai fait ça. Parce que je connais si groupe ça, et j'ai mon exact besoin pour pouvoir. Si moi, Jean-Charles Pat là, bataille c'est pour petit de Saline rentrer, je tape pour pouvoir faire ça avec lui. Groupe économique, qui t'a dégagé majorité, c'est eux, tu vas faire tout ça dans le pays. Ça. Si Moïse, Jean-Charles Petit de Saline pas là, si compromis pas rentrer dans le jouet là, si Ederek pas rentrer dans le jouet là, je dis qu'on a une transition qui est dirigée par un petit groupe de monde qui pense même gens. Qui campent sur piédestal moral, mais toutes les factures en dans le pays. Toutes les factures en dans le pays. Situation que nous avons là aujourd'hui, elle a commencé. Situation que nous avons dans le pays, il y a un groupe qui a commencé. C'est pas Jovenel Moïse, nous demandé de policiers par l'armée avec gang. Les policiers parlent par l'armée avec gang, on joue après le monde, ils ont assassiné là. Situation que nous avons là aujourd'hui, bon, quand elle a commencé, je dis, je suis étonné, ouais. Un petit groupe qui construit ça, nous là, c'est eux qui sont piédestal moral, qui dit qui est-ce qui est bon, qui est-ce qui n'est pas bon, qui caractère détruit, qui caractère pas de détruit. C'est eux qui dit, mais qui est qui pour vivre, mais qui est-ce qui pour mourir. Non. Conseil présidentiel là, il doit avancer dans la sérénité, calme, avec tout le monde. Consensus là, c'est la démarche idéale. Nous-mêmes, dans l'IDREP Petit Desalines, nous compromis 30 janvier, nous encourageons ça. Nous encourageons ça. C'est pour ça. Pour que le processus là de commencer, j'ai à dire. Si on monde a besoin de Premier ministre, on va porter pièce sur aller, il a étudié s'il en conformité, il y a Kempel, il a passé au vote pour bien faire ça, il doit faire, mais pas gagner Premier ministre qui nommé. Pas gagner Premier ministre auto-proclamé. Pas ça. D'accord? Donc Fritz et Bélizer, c'était tout simplement en proposition. 15 janvier, nous-mêmes, Petite Dessalines, nous-mêmes, 21 décembre, qui constitue le bloc majoritaire là, nous croyons que bon, Jean pour la fête, nous ne pas violer à quoi? Nous ne pas d'accord, personne ne violer à quoi? Ok. En tout cas, merci un peu Claude Joseph.